Hello guys, good morning. Tini hwnkhe Mono thangnai. Mono thangwi berainai tini. Tabuk hwnkhe thanani ready wngjak, tabuk kuchuknai. Emne phungo siri kwchangmani mar wng tongo, kwchang kaino chair bo lobjak. Hwnkhe tabuk bwswkang station thalairanai gari bai. Yang omo hwnna hari thanani bagwi tiyar wngwi waisa bag bag ready khailaijak. Oma. Oma, tamo hwnna hari. Bini nana nogo thana hinwi se bo. Bini nana nogo thana hinwi abo mokol kwchwng kwchwng jak. Tabuk hwnkhe coat chumnai ang bo. Tabuk hwnkhe coat chumkha. Kwchangmani coat chumwi narwya kwnwi. No, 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 no. Kwchangmani masing seri lob lob wngjak. Kwchango masing seri lob lob wngjak. Tabuk thangwi tongo. Tabuk tei station o thangwi tongo. Gari bisingo. Thangwi tongo tabuk. Gari bisingo. Phai tongo. Tangno gari no phaidrop. Eko yang driver hwnkhe thana nai tongkha. Chwng hwnkhe station o sopaikha. Tabuk hwnkhe station thanglai tongo. Ko chwngno swkang tini first station o sopaimani. Train phaiya ko, train phaina kha. Tei bisi kwrwi. Train bisingo tabuk hwnkhe train thang tonglaio. Tabuk hwnkhe nogo thangwi tongo gari kaui. Hwnkhe norok bai nogo sogwi hwnkhe no malai sinai.